كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Sahaabo'en ngurti saare be Annabiijo, ɓe ɗon jooɗi be Annabiijo, afwan, haa joonde, goɗɗo yaali dilli. Tum o yaala, o dilla, o yaala, o huuca, o yaala, o wurto. Sahaabo'en mbi, "Ka, amma oo ɗo tiiɗɗo dey, ya Rasulallah. To tiiɗal maako ɗo gal diina kam na o daɗino?" Hada hadis sahih ya ikhwani. Annabiijo wi to ko wurtini mo ngiiɗon ɗo, haa o hoorana ɓikkon sefeene, fa huwa fi sabilillah. La ilaha illallah. O ɗon dow laawol Allah. Hande yimɓe majjuɓe ngari mbi en haalaaji kalluɗi, ɓe mbonni hakkilooji yimɓe, ya ikhwani. Cuklani ɗo sefeene ɗo, ɓe mbi'a ɗon rewa lawru, ɓe mbi. Hakada yaqulun ya ikhwani. Annabiijo wi cuflaniiɗo sefeene fi sabilillah. Allah hurfindiri hakkunde haɓooɓe haa laawol diina tabita, be wa'otooɓe mootaaji ndilla jahaale haa cefnana calaaje muuɗumen. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Annabiijo wi kama sahha anhu, dinarun, dinarwol gootol, ndokka miskiniijo sadaka. Dinaruwol, ndokka laafuɗo sadaka. Dinaruwol, cooda puccu, yaha haɓa laawol Allah. Dinar, cefnana debbo be ɓikkon haa saare. A'zamuha ajran, je cefnana debbo be ɓikkon. Hadiseeji ɗi ɗon haa Bukhari be Muslim be Sunan de. Na jotta ɗi njippi de. Wahayu kam darake, jippataako. Amma to jaahilaare ɓaŋtake, ba Imam Malik wi ɓaŋto dow, sarga ɓiɓɓe Aadama'en fuu. Aɗo goɗɗo ɗo sefna, ɗo ayni kuugal mum, ɗo ayni sana. Ka, o ɗo nana o yiɗa haala Allah. O tiiɗanay diina Allah sam. A nani o fotan be mujahid fi sabilillah. Yimɓe man toranooɗen ɓe Allah ɓe njanga, ɓe keɓa ɓe kandito. Ngam soynde anndugo goonga ɗo nawɗum, ya ikhwani. Goɗɗo wi'an boliiɗe be ɗemngal mum giɗaaɗe non, tammo ɗum anndal, wa hiya jahal. O huwa kuuɗe o tammo ɗe boɗɗe, wa hiya fasad. Kama qala Ibnu Taymiya rahimahullah: "Alladhina hum fi jahiliyatin jahla." Nda hadiseeji laaɓɗi de, ɗi ngalaa haaje ta'wili sam. Diina 20 ndokkata laafuɗo sadaka, nde ndokkata debbo ma ɓuran mbarjaari ya Allah. Haala kam na laaɓka ya ikhwani. Dinar cooda puccu ndokka haa yaha haɓa dow laawol Allah, je ndokkata debbo haa saare ɓuran. Goɗɗo feere wara wi'a, "Kay, hokku boorowol haa to, accu debbo ma be Allah." A'a. Ikhwani. Allah kam na be ma wondi nde a goɗɗo Allah. Debbo kam na haa saare woni. Anta fil masjid, anta ma Allah. Accu le boorowol man haa saare, njaha njooɗoɗa be yimɓe man. Annde diina mon boɗɗum. Annde laawol annabiijo laamngol haa keɓton fewre no wa'i. To on anndi fewre be degré maare, on keɓtan diina mboɗka. Haalaaji mbi'eten ɗo, na ngam ŋancugo. Lakin min babi bayanil haq hatta yahtadi ibadullah. Ngam jurɓe esti ɗum, estaaɓe ɓuran ɗuuɗgo. Majjuɓe kam a liman ɗum, amma ɓe ɓe esti cogge ɗo ɓuran ɗuuɗgo. Kamɓe man to ɓe peetaama, ɓe nani boliiɗe Allah laaɓɗe ɗe mbolweten ɗo, be boliiɗe moodiɓɓe sunna, ɓe tuuban haa Allah. Ɓe loroto haa Jawmiraawo, ngam haalaaji man hakkilo ma jaɓataa ɗi, sakko diina kam. Hadiseeji ɗo ɗi ɗon, ɗi mbolwataake haa juulurde. Hadiseeji mbolweten ɗo, woodi ko ngiɗɗen nango ba maaji na? Ɗi na ɗum hadiseeji man ɗi nafan en. Ɗi keɓtinan en daraja filu, be daraja sana'a, be daraja remgo. Kuugal julɗo huwata na walaa kuugal meere. Fa huwa fi sabilillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman? Lillahi rabbil alamin la sharika lah. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimun. Annabiijo wi sahaabo'en, to on ngarani rewɓe mooɗon, on ngaɗi jima'u be maɓɓe, on keɓan mbarjaari. La ilaha illa, ya subhanallah. Sahaabo'en wi, "Ayati ahaduna shahwata wa yakunu lahu ajrun ya Rasulallah?" Gooto amin humta haaje intérêt maako, o heɓa mbarjaari. Annabiijo wi, "Ara'aytum, to o humti haaje maako haa zina, alayhi ithmun?" Annabiijo wi, ɓe mbi, "Na'am alayhi, wa kadhalika huna lahu." Ndaare le diina ɗo no woori. Yimɓe ngari be peinture maquillage mbiya mbonna ka. Diina laaɓka non ɓe mbiya ɓe ɓesda couleur dow maaka, haa ɓe nastina ko walaa nder maaka. Nane welgo hadiseeji mbolweten ɗo, ya ikhwani. Kuugal julɗo fuu ɗum kuugal Allah. Kadi fefene mi acca saare, mi fotan be jaaɗo konu. La ilaha illallah. Ma a'zama rabbana jalla jalaluh. Jawmiraawo mawni. Allahu akbaru min kulli shay. Rahmatu wasi'at kulla shay. Hinnaye maako fecanake kala ko ɗume. Yimɓe feere ngari mbiya ɓiɗɗa en nastina en dangay. Njahata njanga ma sakko annda hadiseeji ɗo. Kawta non forma haalawol non. Cakkina ngol nder juulurɗe, ɗon ngiilo be haalaaji baɗɗi man. Ma hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Na non annabiijo laati be sahaabu'en mum. Nane ko annabiijo e goɗɗo ɗo, ɓe mbi ka amma oɗo ɗo woodi tiiɗal. Tum o ɗo suklani sefene, luumo ni ni. Sahaabu'en mbi to haa sabilillah kan na o ɓuranno annabi. Annabiijo na o ɗon nder fi sabilillah jotta man bo. Na o cottuɗo fi sabilillah man go. Na o ɗon dow laawol, o ɗo heɓra ɗum mbarjaari. Na o heɓrata ɗum mbarjaari go. Mbarjaari maako ɓuran naafoowo. Baalanɗo nafgo ɗo, dilluɗo sefni yaari saare, mbarjaari maako ɓuran. Ngam dewal ngal nafuuda mum yahata haa yimɓe ɓuran dewal nafuuda haaɗata goɗɗo gooto. Ɗo diina meeɗen. Ɗo diina annabiijo kam. Cendite ka be diina Ahmad Tijani. Cendite ka be diina Muhammad Ilyas. Haula'i dallan. Dajjalan. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.